Niaik di angan nan lah lamo, cinto di ati lah bamusim. Lah lamo maso dinanti, kini ko baru basuo. Manolah Sutan Mancayo. Iyo, ambo. Parundiangan ambo tibokan bakeh Sutan. Balalu, Sutan. Assalamualaikum, pamulo pambukak kato. Bismillah, kato dimulai, salam jo sambah disampaikan. Bagai awa pambukak kato, sipatan rundiang pandahuluan. Salam untuak Sutan Mancayo, iyo ka ganti bajabaik tangan. Sabab baitu nan di ambo, Sutan. Nan baumpamo kasiah jo rindu, niaik di angan nan lah lamo, cinto di ati lah bamusim. Lah lamo maso dinanti, kini ko baru basuo. Indaklah pueh dek sabanta, ingin basuo nak balamo. Paubek taragak di hati. Itulah pintak dari kami, maklumlah Sutan pintak kami. Lah sampai, Sutan? Lah sampai. Mandanga bunyi rundiang dari Sutan, sonang bana di dalam ati, sunyi di dalam kiro-kiro, bak api dalam kaco, torang batua jo kadang. Di badan diri ambo sakorek bala kamari. Dek kami kok iyo bona, dek Sutan ka basa-basi. Kami tadorong Sutan kok lengah, malu baluluang dalam ati. Kok sakadar ka basa-basi mah Sutan, lopehlah sajo kami pai pulang. Pulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalnyo kalam dibaco, puji syukur kito ucapkan kapado Tuhan Malikul Alam nan manggarakkan hati jo pikiran, manuangkan paham dalam raso, niat di angan nan lah lamo, cinto di ati lah bamusim, baru kini manjadi nyato. Salawat batumpang salam Nabi Muhammad junjuangan kito, umpamo lampu tagantuang, torang nan labiah manarangi kapado kito nan basamo. Dicurai-curai di koka, ditangguak ikan gulamo, diulang-ulang carito lamo. Sabab bara dek baitu, kapalo lito dari ulu, panjangnyo 40 doko, nahkodo duduak dakek tiang. Koba barito urang dahulu, satitiak bataluko, sabarih indak buliah ilang. Iyo pulo mah kironyo, lah bacarito pulo kami sahari kini tantang pasambahan manahan urang turun dari rumah, atau manahan turun tanggo. Jadi, kasus model iko ko, Sutan, adolah proses untuak manahan sanak kito atau pihak si alek turun dari tanggo. Jadi, istilahnyo babaso-basi untuak mambuek si alek ko jan tergesa-gesa untuak turun dari rumah. Tentu ndak mungkin awak tahan sacaro spontan. Siko tu malam tu, lolok awak siko dulu, misalnyo. Tentu ndak buliah seperti itu. Maka disusunlah dalam rangkaian kata, dalam bentuk pasambahan. Nah, supayo manih bueknyo kan. Maka proses seperti itu tu, bagi juaro-juaro ataupun niniak mamak kito, di momen-momen tertentu, tentu itu dipakai. Nah, mungkin ado juo ndak dipakai, ndak baa, sesuai kondisi. Mako ditahan lamo-lamo urang ko nyo berangnyo ka awak tu ndak. Jadi itu, Sutan, prosesnyo, tadi Sutan manahan ambo untuak pulang, dijawek dek ambo, kok sekedar ka baso-basi, ndak usahlah ditahan, kan baitu. Mungkin di dalam paragraf, duo paragraf itu, secara tidak langsungnyo mungkin nyo spontan jawab panahannyo. Tetapi, ndak itu yang awak maknai. Tetapi yang harus awak maknai, awak angkek itu adalah baso-basi di Minangkabau. Nah, nilai itu nanti kita parambiak. Bahwa ndak buliah awak ngecek-ngecek secara langsung. Itu sajo, kan, hikmah nan dapek kita ambiak dari pasambahan saketek ko. Mudah-mudahan dek kami jadi pembelajaran, dek kito basamo jadi motivasi. Tabaco kami di nan bukan, indak talotak di limbago, indak batenggek di pusako, malu baluluang dalam ati, arang tacoreng ka sudiki. Buruak babarito di nan bali. Kok tabaco dek kami di nan bona, lai tarocak di limbago, batenggek di pusako, sanang ati kito sadonyo. Alhamdulillah, sajo kami baco. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.